Pining aningkan nelitum Central Committee KAPTA pen isi chepatirpi ponlo. Pining an ke nelitum ingdeng kethom kechoklo, KAPTA Cup. Lasi nelitum KAPTA aphan nangkejapon ke lalo, aphrangsi Satya Dev Sharma lapen Samuel Ingti, alanglitum si 1958 pen nelitum KAPTA nangformlo, nangform pen alanglitum KAPTA kethom pi apotsi form nangkok ma, halaso ahut nelitum LP school mate lower primary level kesung ajoine pen formlo, form pen itum okor lo than chot le itum pirthe mate angdeng mate Karbi Anglong osomar atum aphan laso chot kali. Nelitum another academy co-curriculum activities mane non ason football pen sitame monit itum life man un. Laso si the part of education lo, laso pen itum chingvai chingsai pen itum isi pining pen ingdeng thom chonglo, lasi nelitum pining abang ke isi prekjak a-system si vanlo, aphrang ke nelitum 11 ta block do, 11 ta block isi chingrumpo, nithom bak ma nini lason itum isi dopo dak, isi holding system patipo lasonsi do ma, laso abang itum asak ka kasiksak dokoksi amat itum pining aningkan ingdeng thom abang itum isi thakdetlo, sub KAPTA duita lapen West KAPTA do. Lasi aphrangsi kechengsi abang ke nelitum Howraghat sub KAPTA under lo, along isi block wise lo, block wise ladak sarita dokoklo, Lumbajong, lapen Howraghat, Langsomepi, Samelangso. Laso angbong si pini Howraghat under along la block phli chedanlo, chedan pen adap pen itum 6:30 pen chenglo, non last abang ke la last selection lo, final lo lake, Langsomepi pen Samelangso angbong si final along last angdung la first selection best ladak select ponlo, lasi alanglitum akopai lo, Langsomepi atum abang thekchet ajoine ma Samelangso aphan goal ni hini pen hai pondetlo. Lasi non next abang ke nelitum date 17 abang ke nelitum West KAPTA Jengkha kepathu aklam alongsi nelitum pathu dampo. Ladak pen thu abang thupo nelitum 19 abang ke nelitum Bokajan sub KAPTA under si dampo nelitum Rongmongve block. Ko ladak abang Joljuri playground alongsi pathu dampo. Lasonsi dampo last final la angko angdung 93 abang ke nelitum Howraghat sub KAPTA under block alongsi angko vangthupo Samelangso block along a-field abang lalo, mi Langhin Sport Association a-field alongsi nelitum langdung, daksi final langdung nangtipo. Lasi laso nangkiti along abang lo pulo nelitum all Karbi Anglong West pen Karbi Anglong teacher athan abang to daksi tongpo. Lasi nelitum lalo isi awareness camp pusonsi mathalo, non ke kevangji lang osomar atum aphan sitame teacher atum le lo than chot belek activity ke paklang kle pusi nelitum isi awareness mane non ke khel moron ta nangdolo. Lasi nelitum LP level sitame nelitum teacher atum tame throk okor hem do savidetlo, non nanglitum pini theklonglo. Physical tame nelitum aphrang pathu ya physical mukha ta ave pinpinlo. Lasi ningkan isi me itum isi dolo pute methang physical fitness ta do. Lahai pensi nelitum isi awareness camp bilo lasi. Monit atum aphan sitame nelitum isi awareness camp ponlo, non lo osomar atum aphan. Anso si aphrang pachirung nang, ma nelitum khela lo pute halatum ta anso aning hangpo, nelitum sitame latum aphan isi budi sore mate akangtui ingdeng ta nelitum than ponpo. Mo okor teacher nelitum laso event det kali, laso game det kali, non kevangji lang ke nelitum co-curriculum iti mane 11 blocks sitame nelitum FLM competition doji, FLM mane pilo lake block tin mane isi FLM iti, laso exhibition type competition dopo. Ladet pen vangthupo, nanglitum langthu longji, pini ke nangtum only pinso aphansi theklong, asar atum aphan. Non abang ke angko nanglitum arloso teacher, mate la female teacher atum, thanbangpi atum ta angko latum ta isi dance competition doji. Laso dance competition tame nelitum East West Karbi Anglong all teacher do sita competition dopo. Lapen angko osomar atum anta nangtum non itum TV along theklong la little ke dance competition do lahai do. Sitame non latum abang ke, non kevangji latum abang ke dance competition latum nang osomar aphan la nelitum thanbang osomar la only LP level, primary level osomar atum abang ke isi platform piponlo nelitum non chengponpo pining aningkan pen. Lasi latum anta itum isi resolution enlaplo. Sitame event mentu si patiji ne labang nelitum arni kelang. Lasi non kevangji lang nelitum event abang di chingthonglo, lasi kechengsi abang ke Gorom Bondho pulote teacher atum hem dopo, sok e lahai pini po asao, mate pini pressure stroke lahai dokok iti. Belek belek event abemar disease mukha do, laso ajoine si nelitum isi, itum July chiklo tame itum hem dojoi nangne, itum sport ana culture, sport culture na itum pat kepon na, court 100 kali, lasi laso aphansi nelitum laso khela abang ke kebi ponlo. Lasi non kevangji lang sitame nelitum media person sitame nangtum la-an sose la nanglitum a-channel ko-an ma do ta nangtum aphan suri suri kardom lo, nanglitum ladak nelitum aphan adap ra ko nangchipidun thek. Ko ta chale nelitum yang TV tame nanglitum aphan isi man pen nanglitum maiphu aphan nelitum Karbi atum kachinghon ador do nai, mo ko besi nangtum aphan pithek cholo. Lasi nangko ne lam lasi. Bangso pathum flag ke komantu aningkan pensi pangcheng pon? Nelitum lake 2000 kon de? 2000 aningkan si itum pangcheng pon laso. 2000. Oh, laso alam aphi nelitum lockdown dokok mai di, corona virus atum tonkoklo. Amat lasi laso abang pathu pon thek thek lo. 2000. Ingdeng thom lo. Ingdeng thom lo. Sami nelitum angbong di la corona dokok ma nelitum stop check lo. Amat lasi last nelitum pathu damlo, nelitum Dongkamukam lo first ke nelitum Bokajan, Surihajan, Hanjanglangso Sports Station lo pathulo. Hala dak ke champion abang ke Rongkhang block lo. Ko second, oh, sorry, sorry. Samelangso lo. Samelangso, oh, Langsomepi, Langsomepi vangthulo. Ko Langsomepi pen nangko next abang ko champion vangthulo, la abang ke, kopune lo West Karbi Anglong lo, nelitum hala Dongkamukam a-field along lo, la mini stadium he. Mini stadium lo, hala dak si nangko la abang ke Rongkhang lo masi champion lo. Lasi pining abang ke komatsi champion pone, la abang non nanglitum chini pon bompo. Lasi lasi mo pachini thu bom ma. Ko nanglitum aphan chiningrilo, kaita nelitum along mone dak vang te nanglitum aphan nelitum birta bom, nang cooperate dunpo pusi mathalo. To tangte la nanglitum lama angthek aphuthak lamthe the isi the the ni se ni nini pen ma? Pulote isi season pulote nelitum la pandal pinangkok lalo. Pi apotlo isi pandal pulote nelitum isi unity mate strength mate methang Karbi Anglong itum atok ando itum kaporhi mate lo ahin abang itum vekpik laso ene si itum isi pandal kailo, laso pandal abang kekailo pulote laso pandal laso ame atur he. Laso keklar bor, laso paklar thek kimi pu aphansi itum laso a-symbol bim banai ponlo, lasi laso atur asonthot le klar borlo pulote itum Karbi Anglong itum Karbi det aja kalilo, angton anta klar borpo, aning isivet dopo, itum Karbi Anglong develop po ma education ke anso aphrang dampo pusi nelitum laso a-symbol a-motto pu antu enam. Pining as.